Ӏамул ахьзани аьлла тӀаккха шайх Нуруддин. Сингаттамийн шо боху маьӀна ду цуьнан. Сингаттамийн шо. Иштта и халонаш хуьлуш болчу бусулба нах схьабохучу хенахь, сингаттамийн шо хӀоьттина пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе. Пайхамарна и тӀехӀоьттича кхидӀа болчу асхьабашна. И сингаттамийн шо боху хӀун ду? ХӀунда аьлла цунна, и цӀе хӀунда тиллина оцу шарна? Цул хьалха и яккхий халонаш царна хиллашехьа, Ӏамул ахьзан, сингаттамийн шо аьлла, хӀунда аьлла цунна? ثم مات عمه أبو طالب في السنة العاشرة. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла деллачул тӀаьхьа, цунна тӀе дуьххьара и Жабраил малайк деанчул тӀаьхьа, 10 шо даьлчи, 10-чу шарахьа, хӀара ларвеш, хӀокхуьнга хьажа а хьожуш, хӀокхунна дола а деш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла волу хӀокхуьнан деваша Абу ТӀалиб велла, дуьнен чуьра дӀаваьлла иза. فاشتد عليه حزن النبي صلى الله عليه وسلم. И дӀаваьлчи, и велчи, пайхамара чӀогӀа сингаттам базбелла цунна. И хӀума хиларна чӀогӀа халахетта цунна. ЧӀогӀа сингаттаме хӀоьттина иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Абу ТӀалиба дӀаваьлча, хӀунда аьлчи, оццул долчу оцу еха, оцу йоккхачу хенахь, оцу 10 шар чохьа, хӀокхунна массо а кепара шега долчу кепара гӀо деш хилла ву иза, хӀара ларвеш хилла ву иза, хӀокхунна тӀехӀуттуш хилла ву иза. И лоруш стаг хилла хиларе терра цу, оцу нахана юкъахь, адамашна юкъахьа, дуккха а хӀуманах баккъала а ларвина хилла а ву цо иза. ЧӀогӀа воккха венча хилла ву иза цунна. ТӀаккха иза дӀаваьлчи, и велчи, халча хӀоьттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа халча хӀоьттина иза, боккха сингаттам беана цуьнга. كذلك ماتت بقرب من موته السيدة خديجة رضي الله عنها. И Абу ТӀалиб веллачул тӀаьхьа дукха хан ялале, массо а бусулба нехан, Делах тешаш болчу нехан, Мухьаммад уммата нана ларалуш йолу цуьнан хӀусамнана Хадижа, Дела реза хила цунна, иза а елла. И Абу ТӀалиб санна, цунна гӀоьнча хилла йолу. Цуьнан чохь долчу гӀуллакхаца цунна гӀо деш хилла йолу, цунна синтем беш хилла йолу, цунна массо а кепара гӀо деш хилла йолу и Хадижа а елла, цул тӀаьхьа дукха хан ялале. قيل بين وفاتيهما ثلاثة أيام. И цаьршинна юкъахьа хилла йолу хан, Абу ТӀалиб веллачул тӀаьхьа Хадижа яларна юкъахь хилла йолу хан цхьаболчара кхо де хилла аьлла деана а ду. Иштта хьахийна а ду иза, билггал олийла дац иза, делахь иштта аьлла а ду иза. قيل аьлла цо цунах. Кхо де хилла аьлла. Абу ТӀалиб веллачул тӀаьхьа кхо де а далале юха Хадижа еллера аьлла. فتضاعفت المصيبة وعظمت الرزية على النبي صلى الله عليه وسلم. И бала, и бохам шалха баьлла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха кхин а базбелла цунна иза, кхин а боккха а хилла цунна иза. Цкъа деваша Абу ТӀалиб, цунна гӀо деш хилла волу, цуьнца дика хилла волу, и дӀаваьлла, цул тӀаьхьа дукха хан ялале, иштта и санна хилла йолу цуьнан дика хӀусамнана Хадижа а дӀаяьлла цунна. Дела реза хила цунна. И бахьана долуша, и балай а, и бохаммай а шалха а хилла, шалха а баьлла, боккха а хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. وسمي ذلك العام عام الحزن. Оцу шарна тӀаккха цӀе тиллина сингаттама я сингаттамийн шо аьлла. ХӀунда аьлча оцу шар чохьа и боккха ши сингаттам пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехӀоьттина хилла дела. ТӀаьхье хьалхе хӀуттуш. МасолгӀа шо ду иза? 10-гӀа шо ду иза, пайхамаре пайхамаралла деллачул тӀаьхьа дуьйна дӀа. ХӀижрат динчул тӀаьхьа долу 10 шо а доцуш, 10-гӀа шо а доцуш, пайхамаре пайхамаралла деллачул тӀаьхьа 10 шо даьлча хилла хӀума ду иза. Оцу шарах, оцу 10-чу шарахха, Ӏамул Ахьзан олу цундела. Оцу шар чохьа и ши сингаттам, и ши бохам хилла дела. Бохамий я сингаттамий шо олу цунах. وسمي ذلك العام عام الحزن, сингаттама шо аьлла цӀе тиллина цунна, لما نزل بالنبي صلى الله عليه وسلم من الأحزان والآلام. Пайхамарна и шиъ далар бахьана долуша, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла долу и сингаттамаш шай, лазамаш шай, цунна халахетар шай бахьана долуш хилла долу. ونال المشركون من النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين ما لم ينالوه من قبل من صنوف الإيذاء والإيلام. Цул хьалха шаьш даздисина хилла долу, я шайн дан аьтту хилла боцуш долу массо а и вохамаш дина тӀаккха цул тӀаьхьа оцу керстанаха, оцу Делаца накъост веш болчу наха, Мухьаммад пайхамарна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахана а. ХӀетталц Абу ТӀалиб дийна волчу хенахь шайга далуш ца хилларг дина цара цул тӀаьхьа. ЧӀогӀа яккхий халонаш лайна цара тӀаккха цул тӀаьхьа. وراح النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على القبائل في مواسم حجهم ليعرضوا قومهم ويعينوه أن يبلغ كلام الله. ХӀетте а и хӀума иштта хиллашехь, и халонаш сов йийла йоьллашехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀедожийна долу декхар кхочушдеш хилла. Дала шега дӀакхачаде аьлларг дӀакхачош къахьоьгуш хилла иза хӀетте а. ХӀун деш хилла цо тӀаккха? Ша вовзуьйтуш хилла цо хьаьж дан догӀуш долчу адамашна. Хьаьж дан оцу КаӀбатана тӀедогӀуш дехьара а, сехьара а тайп-тайпана долчу тайпанашкара тобанаш хилла цига уьхуш, оцу КаӀбатана тӀе уьхуш. И КаӀбат язъеш хилла цара хӀетахь а. КаӀбат долу и маьждиг даздеш хилла цара цу заманахь. И хьаьж деш, оцу КаӀбатана и нах тӀебогӀуш, и адамаш тӀедогӀуш шен хан хилла, оцу хенан чохь цига богӀуш болчу нахана тӀе а воьдий, шен кхайкхам беш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш Дела цхьаъ варе кхойкхуш хилла цо, шайн дӀо цӀахь бисина болчу нахе хӀара кхайкхам дӀакхачабе олуш хилла цо цаьрга. Шайн цӀахь дисина болчу нахе, шайн тайпанашна. ХӀокху тайпанах хьавогӀуш волу хьо, ахьа хьайн цӀахь бисина болчу хьайн тайпане дӀакхачабе хӀара кхайкхам. Цаьрга, царна гайта хӀара кхайкхам, царна хазайта хӀара кхайкхам. Дела цхьаъ варе кхайкха ахьа уьш а олуш хилла цо. Цул совнаха, и хӀума ша дарал совнаха, Делан дош дӀакхачорехьа шена гӀо де олуш хилла цо цаьрга. ХӀокху тайпанах волу цхьаъ хьавеана хилчи, 10 хьавеана хилчи, КаӀбате хьаьж дан вогӀу ша аьлла веана хилчи, цаьрга ша деана долу дин, Дала шена тӀедожийна долу и декхар кхочушдеш, Дела цхьаъ вар царна дийцинчул тӀаьхьа, шена гӀоьнчий хилий, гӀо де шена шайн нахана, оцу шайн догахь бисина болчу оцу адамашна, оцу нахана, царна тӀе а вигий, шега царна и бусулба дин дийцийта гӀо де олуш хилла цо цаьрга. فلقي منهم أذى شديدا ولم يقبلوا دعواه. Иштта цо и дика хӀума цаьрга дуьйцуш доллушехьа, и кхайкхам цо цаьрга бечу хенахьа, чӀогӀа вон новкъарло еш хилла цара цунна. Дуьхьало еш хилла цара цунна, къобал ца дина цара, къобал беш ца хилла цара. Цо беш болу кхайкхам буй иза, цуьнан даӀват, цуьнан кхайкхам, цо Дела цхьаъ варе адамаш кхайкхара къобал деш ца хилла цо. ХӀетте а и иштта доллушехь, шена цаьргара хало хуьлуш йоллушехь, цара хӀокхунна дуьхьало еш йоллушехьа, и Делан дош дӀакхачор, и кхайкхам оцу адамашна бовзуьйтар сацош ца хилла цо. Къахьоьгуш хилла цо цу тӀехь. وقصد صلى الله عليه وسلم مدينة الطائف يدعو أهلها إلى توحيد الله. Оцу Макка хьаьж дан, оцу КаӀбатана тӀебогӀуш болчу нахе, цу хенахь, уьш тӀебогӀучу хенахь, царна дуьхьал вуьйлуша, цаьрга и бусулба дин дийца а дуьйцуш, Дела цхьаъ варе уьш кхайкхарал совнаха, ша ара а ваьлла, ТӀаифе вахана иза тӀаккха. ТӀаиф иза Маккана жимма генахь йолуша, цхьана лома тӀехьа цхьа гӀала ю тахана. Цу хенахь адамаш хилла цигахь Ӏаш, ТӀаиф аьлла евзаш хилла иза. Цу ТӀаиф олуш йолчу метте вахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна бусулба дин дийца, уьш Дела цхьаъ варе кхайкха. Ша кхузахь Маккахь бохуш болчаьрга и дийцина ца Ӏаш, царна даӀват дина ца Ӏаш, царна хьехам бина ца Ӏаш. فأساءوا الرد وأغروا به العبيد والسفهاء. И кхайкхам хӀокхо цаьрга бича, Дела цхьаъ варе хӀокхо уьш кхайкхичи, Делера салават-салам хуьлда цунна, цара делла долу жоп чӀогӀа вон хилла цунна. Шайн лайш, шайн юкъера сонта нах цунна дуьхьал берзийна, дуьхьал а баьхна цара, тӀехецна цара цунна. Жоп а муххале а ца делла цара цунна, хӀокхо бохург муххале а тӀе ца лаьцна цара цунна. И новкъарло ца еш, хало ца еш, дуьхьало ца еш, дӀа а ца вахийтина цара иза ур-атталла. Шайн лайш болу и нах а, и шайн юкъера сонта нах, бераш, уьш а хӀокхунна тӀе а хецна, хӀокхунна тӀе хӀуманаш лестийтуш, чӀогӀа вон хьийзийна цара иза. Делера салават-салам хуьлда цунна. فسبوه, вон дешнаш, вон бага йиттина цара цунна. ورموه بالحجارة, тӀулгаш диттина цара цунна. حتى صبغت بالدم قدماه, ши ког берриге цӀих буззалц. Берриге ши ког цӀих буззалца тӀулгаш тӀе, тӀулгаш дерг я кхин йолу шайн кера еана йолу хӀума тӀеетташ, иштта хьийзийна цара иза, Дела цхьаъ варе цо уьш кхайкхича. وكان أذاهم أشد أذى يلقاه. Иштта цара бусулба дин тӀелацаре, Дела цхьаъ вар цара тӀелацаре дог дохуш цига вахана волчу цара, и тӀе ца лацарал совнах, цара шена иштта и хӀума а дичи, чӀогӀа халча даьлла хилла иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара шена еш йолу дуьхьало, цара шена еш йолу гӀийлалла, цара шена беш болу ницкъ чӀогӀа халча баьлла хилла иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. حتى قد سار على وجهه لا يدري أين ممشاه. И халча хӀоьттина, и цара динчунна халча хӀоьттина, ша мича воьду а ца хууш, некъ бина цо дикка йолчу хенахь. Церах араваьлла дӀавоьдучу хенахь, тӀаьхьа цара иштта и тӀаьхьахецна и сонта нах, и Ӏовдал нах, и бераш уьш долуш, тӀаьхьа тӀулгаш лесталуш, тӀе хӀуманаш етташ. Церах дӀакхаьччул тӀаьхьа, дӀакъаьстинчул тӀаьхьа ша мича воьду а ца хууш, дикка дӀавахана иза некъ беш. Халча хӀоьттина. سار هكذا قرابة يومين. Шин дийнахь герга некъ бина цо иштта. Ша стенга воьдуш ву а ца хууш, шена хьалха хьан гуччу агӀор иштта дӀавоьдуш, оцу шена хилла болчу баланна, оцу халонна халча хӀоьттина. فلم يستفق إلا بقرن الثعالب قرب عرفات. Ӏарафат олуш йолчу меттиге герга кхоччехь, ас-СаӀалиб, Къарну ас-СаӀалиб олуш цхьа меттиг ю, цигахь хӀинца тахана Ӏарафате боьлху вайн, хьаьж дан боьлхуш берш. Цигахь Ӏуьйранна делкъа хенахь иштта дӀакхаьчча, сарралц, малх чу буззалц Ӏа цигахь доӀанаш деш нах. Оцунна гергахь Къарну ас-СаӀалиб олуш цхьа меттиг ю, Маккан гергахь ю иза. Оцу ТӀаифера араваьллачул тӀаьхьа иштта ша мича воьду а ца хууш, оцу хӀумано Ӏадайна, оцу балхана халча хӀоьттина, оцу лайна йолчу халонна халча хӀоьттина, шин дийнахь герга некъ бинчул тӀаьхьа оцу метте кхаьчна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь бен ма метта а ца веана иза. Оцу меттехь шин дийнахь герга некъ бинчул тӀаьхьа метта веана иза. ودعا صلى الله عليه وسلم دعاء. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина. Ша метта веача, ша оцу метте кхаьчча, шин дийнахь герга некъ бичи, قال فيه, цо аьлла и доӀа дечу хенахь: اللهم, я АллахӀ, хӀай везан Дела, إليك أشكو ضعف قوتي. Хьоьга кхойкхуш ву-кх со, хьоьга дуьйцуш ву-кх со, хьоьга латкъам беш ву-кх со. Сайн ницкъ гӀийла хилар, сайн гӀийлалла хьоьга ялхош ву-кх со, везан Дела. وقلة حيلتي, сайн дан хӀума ца хилар хьоьга далхош ву-кх со, везан Дела. وهواني على الناس, нахана со сийсаза хетар хьоьга далхош ву-кх со, везан Дела. يا أرحم الراحمين, хӀай къинхетаме болчарна юкъахь уггар къинхетаме верг. أنت رب المستضعفين, гӀийлаллехь болчеран Дела хьо ву-кх. وأنت ربي, сан Дела а хьо ву-кх. إلى من تكلني, хьенах тешна вуьтуш ву те ахь со? Хьаьнгахь вуьтуш ву те ахь со, хьенах тешна вуьтуш ву те ахь со? إلى بعيد يتجهمني, шен шога дешнаш ца е, шога юьхь ца е, суна новкъарлонаш еш волчу генарчунна вуьтуш ву те ахь со? أم إلى عدو ملكته أمري, я сан гӀуллакх сан мостагӀчуьнга дӀаделла те ахь, цуьнгахь вуьтуш ву те ахь со, цуьнга верзайтина те ахь со? إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. Нагахь санна, я АллахӀ, суна тӀехь хьан оьгӀазло яцахь, и ша долу хӀума а хӀумма а ца хета-кх суна. Хьо суна оьгӀаз вахана ца хилчхьана, суна тӀехь хьан оьгӀазло ца хилчхьана, и ас мел ловш долу хӀума, и суна мел гина долу хӀума, суна хӀинца со ваханчохь, со лелачохь, хӀоккхул ас яьккхина йолчу хенахь, айса мел лайна долу хӀума, цхьаъ хӀума а ца хета-кх суна, хьан оьгӀазло суна тӀехь ца хилчхьана, хьо суна реза хилчхьана. Хьо суна реза хилчхьана, и массо а хӀума а ла реза ву-кх со аьлла, иштта доӀа дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума шена хиллачул тӀаьхьа. فجاءه جبريل ومعه ملك الجبال. ТӀаккха Жабраил малайк деана цунна тӀе, шеца цхьаьна лаьмнийн малайк долуш. Лаьмнийн малайк бохург хӀун ду, вайна ма-хаъара, цхьадолу малайкаш Дала цхьацца белхаш дан тӀехӀиттийна ду. ДогӀа даийтарца доьзна шен малайк ду. Лаьмнашца доьзна шен малайк ду. Ялсамане лар еш шен малайкаш ду. Жоьжахате лар еш шен малайкаш ду. Цхьа кхин хӀума деш шен малайкаш ду. Важа хӀума деш шен малайкаш ду. Цхьацца белхаш деш ду и малайкаш. И Жабраил малайкан болх хӀун бу? Жабраил малайкан болх Делан элчанашна Делера хаам кхачор бу. Вахью доссор бу иза царна. Жабраил малик болх и хилла. И Жабраил малик деана, пайхамарна тӀе тӀаккха цо и доӀа дичи, шеца цхьаьна лаьмнийн малик долуш. وكلماه صلى الله عليه وسلم. И шиъ дистхилла цуьнга тӀаккха. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال له ملك الجبال. Оцу лаьмнийн малико аьлла тӀаккха пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين. Нагахь санна хьуна лаахь, ша дехьа а, сехьа а болу, оцу шина тӀаифан дехьа а, сехьа а болу и боккха ши лам схьа а эцна, и тӀетухур бу хьуна ша царна. Хьуна хилла йолу оцу халонна Дала, Деле цо иштта и доӀа дичи, Дала даийтина и ши малик, цаьршинна иштта и пурба а делла. Нагахь санна хьуна лаахь, аьлла цо, оцу малико, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и боккха ши лам схьа а эцна оцу ТӀаифехь болчу оцу нахана тӀетухур бу хьуна ша. ХӀаллакбина дӀабохур бу хьуна ша уьш, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьажалахь, хӀокхо луш долу жоп муха хилла? Оццул и хало лайна, оццул халчу хӀоьттина ша хиллачул тӀаьхьа шина дийнахь герга ша мича вуьду а ца хууш, некъ бинчул тӀаьхьа тӀаккха ша метта веача, иштта гӀийла хьаставелла Деле доӀа а дина, Дела, хьо реза хилчхьана, кхин хӀума а ца хета-кх шена аьлла, и аьллачул тӀаьхьа дадеана малико шега, хьуна лаахь ша уьш хӀаллакбина дӀабоху хьуна аьлча, Делан элчано хӀун аьлла цигахь оцу малике? بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا. ХӀан-хӀа, аьлла цо оцу малике. Ас дог доху, ас дог доху, церан тӀаьхьенах, церан бакъашкара схьа, церан тӀаьхьенах АллахӀан цхьанна Ӏибадат деш, цуьнца цхьа а накъост ца веш, хир болу нах бовларг дог доху ас. Церан тӀаьхьенаш юккъахь иштта Дела цхьаъ веш болу нах хиларг дог доху ас. Ӏадбита уьш, аьлла цо цуьнга. ХӀаллак ма бе уьш. Оццул хало ша цаьргара, церан агӀор лайнашехь. Оццул къинхетаме хилла иза. ХӀокхунгара масал ду вайна, дарс ду вайна оцу гӀуллакхера, оцу цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчуьнгара, муха хила деза вай вешан дахарехь. Доккха дарс ду иза, доккха масал ду иза, Ӏибра ю иза. Ойла е луучун, дикка тӀаьхьа ойла ян езаш. Делера салават-салам хуьлда цунна, Делера къинхетам, маршалла а хуьлда цунна, Дала массо а Ӏаламашна къинхетам бина ваийтина хила ма ву иза. Цундела кхузахь ша шен агӀо тӀаьхьа а теттина цо, шена хилларг, ша лайнарг, и дерриге а хӀума тӀаьхьа а теттина цо, иза хьалха а ца доккхуш, цуьнан ойла а ца еш, тӀаьхьалонан а, доккхачу хӀуманан а, динан а ойла а йина, Дела цхьаъ веш болу нах, церан тӀаьхьенах бовларг дог доху ша, Ӏадбита уьш, аьлла цо. Къинхетам хьалха а баьккхина, оьгӀазло тӀаьхьа а теттина. Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда цунна.